Memang taklok, taklok bak mandum waréh. Sidroe waréh gohlom geubayeue mandum taklok. Lagèe taklok bak marhum. Tetapi jika utang nyang leubeh miet daripada peuninggalan, peuninggalan 1 juta, utang cuma 1 juta, nyan teumbus kheun tani keu muqabil asah, tasarruf waréh hingga bahwa tinggai kadar utang teuk. Nyan walaupun geutanyoe ka lheueh bayeue. Gob di adék geutanyoe siteungoh, geutanyoe siteungoh, geutanyoe ka lheueh bayeue, adék gohlom lheueh bayeue. Berarti mantong utang nyan siteungoh sapa? Siteungoh sapeue teuk. Ha, siteungoh mantong utang siteungoh teuk. Jadi kon meusangkot teuk utang bak harta geutanyoe meusangkot, bak harta adék meusangkot. Jadi berarti bak harta tanyoe seupeurpeuet teuk, bak sinoe ka tinggai. Bak harta adék seupeurpeuet, seupeurpeuet teuk. Nyan tanyoe jeuet tapeubloe, oh, kadar tinggai seupeurpeuet. Nah, han jeuet meukot nyang seupeurpeuet jih. Nyan peundapat dah. Peundapat tadi. Nah, nyan ka jeulaih kan? Nyang meunan bagi-bagi. Alasan karena tatheun harta gob nyang le deungon atra nyang bacut, nyoe adalah hai tamong lé ulèe, ba'idun. Ba'idun min haitsu, min haitsu akal. Ba'id, jiôh bak akai tanyoe, ha? Utang 5 juta tu, upatai hana pakai péng 80, 50 juta tu. Utang 5 juta. Akhirnya bak atra sijih 2 juta teungoh, bak atra teungoh 2 juta itu, 2 juta teungoh. Jadi jeuet pakai 47 juta teungoh jeuet pakai. Nyang jeuet pakai 2 juta teungoh, 2 juta teungoh tu. Bayeue lah dek, boleh jeuet pakai nyan. Qala fi Raudhah, berkata Nawawi lam kitab Raudhah, nyang mungkin geutamah, geupinah atra lam kitab Raudhah lé Jalaluddin Mahalli, lantaran mungkin di sinoe hana sép penjelasan lom. Nyan berpindah keu waréh, hanjeuet jipakai waréh di harta nyan. Peue bak utang nyang meusti teupeue lé waréh, ataupun utang watèe geuutang hana teupeue lé waréh. Uba meuninggai ka na terus dalil, iba bukti, iba ka mutang. Nyoe hana geujeulaih di sinoe lam jalan nyan minat. Maka geunakan lam kitab Raudhah. Qala fi Raudhah, geukheun keudroe lé Nawawi, yaitu di pengarang kitab Minhaj. Lam kitab laén keudéh, yaitu lam kitab Raudhah. Fil masalati, bak masalah nyan. Ukheun wa sawa'un, dan hukumnya bersamaan. Adakah jiteupeue lé waréh deungon geumutang, adakah hana itu? Hana jiteupeue bila geumutang, dudoe meureutoh laporan. Watèe geumutang hana itu, hana jiteupeue. Kapakon? Karena barang nyang meusangkot deungon seluruh hak aneuk Adam, la yahtalifu bihi, itu hana ikhtilaf ianya barang, hana beda ianya barang deungon teupeue waréh dan hana teupeue waréh. Jadi hana mungkin utang, dumpeue na nyang meusangkot hak gob, tetap berlaku walaupun waréh nyan hana hidup. Tapi nyoe bèk teupeue-teupeue kualitas. Poh singoh, poh singoh siblah. Atau teman ada. Tak tahu. Atau buet lapangan. Ya, buet lapangan. Kiban keubayeue pun na nyang ong-ong tabaca kitab nyan na pertanyaan. Payah na muphom, ta'alluqahu bil marhun, ta'alluqahu bil ilzami, kabeh. Nah. Nah, pertanyaan kabeh. Wak, kiban? Na pertanyaan. Oh, na. Pertanyaan sinoe nyang menyangkut ngon ibarat kitab, eh? Nyang menyangkut ngon ibarat kitab. Tes, tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilôn na bacut kurang jelas masalah utang, utang pulông. Sidroe ureueng meuninggai, ureueng nyan gasien. Na geukeubah, na geuutang tanpa sitahuan. Seuteulah gobnyan meuninggai, trok ureueng peutang bak aneuk. Peugah na mak kah ka meuninggai na keubah utang bak lôn. Keubanyak meusti jih 5 juta. Tapi identitas hana, maksud hana lengkap. Bukon jih, Tuan. Terima kasih. Maksud utang adalah utang nyang ka seubut di si kadi. Meunyoe hana keuteurangan nyang peugah utang, hana utang. Hana tahu taksi, ya, keu utang, hana taksi ataupun ka taakui. Ka geumaku dan ka tateupeue lé tanyoe ayah ka geumaku na utang, nyan keu utang. Na utang keu masalah tanyoe, nyan keu utang nyang ka ma, nyang ka seubut. Jadi meunyoe nyan dawa utang keuh. Di utang ngon dawa utang, ya. Beda. Meunyoe dawa utang keuh bak tadi. Na tadi nyoe ureueng utang nyoe. Nyoe keu tadi, nyoe keu tadi, bak tadi. Nyan ka na bukti. Jadi bukti tadi sebenarnya. Kuitansi nyan catatan mantong. Baik geuba utang mantong na tadi, meunyoe lam agama na seubut. Walaupun bak negara mungkin nyan terserah. Kadang-kadang negara lebih penting coret-coret ureueng. Di agama, tak penting coret-coret nyang penting ureueng. Na ureueng, na ureueng meusumpah. Yue puta. Aneuk kolom, aneuk kolom. Hana tutup, hana kurung buka, kurung buka. Hana kurung buka. Hana berlaku, kurung buka. Wa haka fil matlab al-khilafah. Dan jika lisan matlab dalam khilaf akan khilaf ala qauli ta'alluqil irsi, meunyoe tadong di ateueh ta'alluq iris. Nyan jeuet di ateueh musannif cit. Al-khilaf, khilaf nyang peugah yastawi dainul mustahiqu wa ghairuhu fil asahi. Asah nyang biasa. Bak kheun Nawawi fa'alal Azhari. Jadi, sang-sang meunyoe tadong di ateueh takluk marhun, nyan mubarô bersamaan utang mustahiq, utang nyang habéh ngon utang nyang hana habéh. Sabab meunyoe utang nyang habéh, nyan jipakè bacut, nyan jipakè bacut. Utang nyang hana habéh, nyan jipakè bunoe. Saboh peundapat, jipakè. Ubé kadar utang saboh peundapat, jipakè cit. Ha, nyoe rupanya berlaku cit beuthat kadang di ateueh takluk bil irsi. Maka kheun Jalaluddin Al-Mahalli, wa haka fil matlab, sibagai iktireuh di ateueh Teungku Musannif, geukheun lé Musannif, fa'alal azhari yastawi dainul mustahiqu wa ghairuh. Dainul mustahiqu wa ghairuh. Padahal kadang di ateueh pendapat ta'alluq irsi pun na cit pendapat nyang hana jipakè, hana jipakè bagi dia. Nyang hana jitasaruf lé gohlom tabayeue. Nyang hana jitasaruf gohlom tabayeue, walaupun bukan, bukan, bukan. Bagi bang bukan, bukan. Di geutanyoe, bukan, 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 bukan. Nah, jadi nyang kon bak sunu waréh. Tapi teutap di ureueng waréh nyang gohlom geubayeue, hana jipakè bandum jih lé. Nah, pendapat nyan. Cuma beda bak ureueng bayeue jih. Meunyoe di ateueh takluk marhun, Nyan sidroe gohlom bayeue mandum nyang ka, utang nyang ka lheueh bayeue pun hana jipakai. Tapi meunyoe taanggap ilée, nyang ka lheueh bayeue ka jak tu. Nyang gohlom bayeue nyang hana jipakai, teutap na peugah nyang hana jipakai mandum ilée keu bak kadar utang. Jadi sama dengan kiban. Baik tadong di ateueh peundapat taanggap ilée, baik tadong di ateueh peundapat marhum, nyoe teuntang utang nyang hana habéh hareuta, nyoe ka habéh hareuta jika hana masalah. Nyang jipakai lagi, kalau leubeh hareuta gob. Kembali lagi untuk pakai malam. Meunyoe utang nyang hana habéh, na peundapat mandua-dua nyan hana jibayeue. Hana jipakai lé, meunyoe gohlom, lé taba, gohlom na tabayeue bacut, bacut hana jibayeue. Gohlom tabayeue bacut hana jipakai. Keusawa, meunyoe taanggap marhum, mandum-mandum hana jipakai. Ka waréh kali bayeue hana jipakai. Meunyoe taanggap ilée, ureueng nyang hana bayeue mantong, hana jipakai hareuta nyan ubak bacut. Nyan di ateueh asa, di ateueh asa, dan kaul asa, jipakai tinggai kadar utang. Nyoe sinoe peureulée geupeugah lé Jalaluddin Al-Mahalli ibarat kitab Matlab. Jadi, untuk peusempurna haba Imam Nawawi, di mana oleh Imam Nawawi seolah-olah khilaf azhar nyang muqabil, asah nyang muqabil asah nyoe khusus di ateueh peundapat azhar, padahai di ateueh muqabil azhar pun berlaku khilaf nyan. Wa dzakaru mislahu fi ta'alluqi zakati. Wa qad taqaddama ma'a tarjih ta'alluq bi qadriha. Dan dijikot oleh mereka itu akan misalnya khilaf tersebut bak ta'alluq zakeuet. Ta'alluq zakeuet bak harta muzakkaan. Ta'alluq zakeuet bak harta muzakkaan. Wa qad taqaddama, dan ka lheueh geupeugah lé likot, ta'alluq zakeuet, nyoe tatakoh padé, na meusangkot hak ureueng gasien, hak ureueng gasien, hak ureueng mutang, hak mualaf, hak peue lom. Hak lapan droe ureueng, ha? Nyan bak harta tanyoe. Nyan ta'alluq lagèe ta'alluq marhum cit. Nyan. Tapi, meunyoe likot idéh geutarjih ta'alluq ubé kadar zakeuet. Kon bak mandum, kon bak mandum-mandum. Kan di ma mabni di ateueh ta'alluq ilée. Tapi meunyoe mabni di ateueh ta'alluq marhum, nyan bak mandum cit. Mabni di ateueh ta'alluq ilée, meunyoe bak zakeuet, nyan beda. Faya'ti tarjihu huna, maka datanglah tarjih atra bak zakeuet di sinoe. Berarti di sinoe bak masalah ta'alluq di ateueh ilée, berarti nyang ka takuat ta'alluq bi kadar. Fayukhaliful murajjah ala irsil murajjahi. Ala irsil murajjaha ala rahni. Maka bedalah murajjah, murajjahu ala irsil murajjaha ala rahni. Maka bedalah harta nyang dipeukuat di ateueh ilée akan peubeda akan harta nyang dipeukuat di ateueh rahan. Nah, nyoe inoe tapahami, Jalaluddin Mahalli lheueh geuiktiraf sanéh jaweueb. Geuiktiraf lheueh geudebat teungku sanéh. Ha, geujaweueb. Peue geudebat? Hai droeneuh hana neupeugah hai gob. Ha, asah ngon muqabil asah berlaku pula di ateueh muqabil azhar. Asah dan muqabil, asah dan muqabil asah berlaku pula di ateueh muqabil azhar. Ya, sedangkan idong dibina di ateueh azhar. Tapi watèe takalon ulama fiqah, ya, terbina di ateueh ilée, na cit pendapat lagèe nyan, cuman geutarjih kuat meusangkot ubé kadar. Maka bak nyoe pun meunyoe tabina di ateueh ta'alluq ilée, nyang kuat adalah ubé kadar. Maka meunyoe sinoe kuat bak mandum-mandum, meunyoe sideh kuat ubé kadar. Maka nyoe keuh geuieng nyang sanéh. Sabab meunyoe kon geubina di ateueh sideh, takot ipaham lé ureueng, di sinoe pun kuat alal kulli. Nah, padahai nyoe kuat alal qadriyah. Nah, nyan jawaban. Maka jimukhalafah, maka bedalah murajih beserta ilaih akan murajih di ateueh ilaih akan nyang tarjih lé Nawawi di ateueh rahan. Watèe ka beda, maka geukheun fa'alal awwali. Nyang na kitab mantong. Kitab mungkin meukawan. Nyang na kitab, kitab. Oleh karena bukan masalah khilaf, masalah perbedaan ulama. Jadi perbedaan. Lam ibarat nyoe meunoe, lam ibarat jéh meudeh. Jadi nyoe peutimang ibarat. Pakon di kitab nyoe geupeugah meunoe, pakon kitab jéh geupeugah meudeh, pakon Nawawi geupeugah fa'alal azhari, sedangkan sideh ada alal insi pun na khilaf. Ha. Nyoe beda murajah. Jadi yang kuat dalam masalah iris adalah ala qadriha, ubé kadar utang, sedangkan yang kuat dalam masalah takluk rahan, ubé mandum seluruh mandum harta. Faqaulu fa'alal azhari ila akhirih sahihun. Ya, maka kheun Nawawi fa'alal azhari hingga jadi itu yang sahih. Nyang beutôi. Meunyoe hana geukheun fa'alal awwali, inan nyang jikeutiru. Sabab murajah jih berbeda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dayah yang mulia. Jadi, man mata wa alaihi dinun ta'allaq bi tarikatihi. Tarikatihi. Jadi, pertama-tama, soe mantong nyang maté di ateueh jih na utang. Jadi, tersangkut utang nyan peninggalan si maté. Jadi, umpama jih si maté nyoe na harta. Jadi, kebiasaan adalah geutanyoe tabayeue utang ilée, kan? Nyang ka beulaku, tapi takalon bak asah. Ya. Nyoe. Jadi, ureuëng nyang maté, dan ureuëng nyan na utang, berarti peninggalan jih tabayeue utang. Meunyoe na keubah harta, berarti nyang bayeue nyan waréh. Ya, nyang bayeue nyan waréh. Ureuëng maté, ureuëng bayeue nyan ka maté. Nah, kebiasaan takalon, jadi nyoe takalon pendapat asah nyang kuat, jeuet tapeuraéh ilée harta nyan tanpa tabayeue utang. Deungon catatan, soe nyang meurumpok pusaka eunteuk, berarti padub-padub jumlah utang si maté nyan geutanggong lé ureuëng nyang meurumpok pusaka bak si maté. Nah, jadi, inoe umpamanya, na lam keuluwarga kadang-kadang peuet teuh, dua nyang bayeue, dua nyang han. Nyan tanyoe nyang ka lheueh bayeue nyan, peue sepanjang masa geutanyoe jeuet tamiliki harta nyan atau teuhenti lé deungon waktu hana bayeue? Ya. Terima kasih, ya. Nyan ka lheueh surat bunoe. Ka lheueh surat, ya. Nyan keuh khilaf. Teuma taklok, taklok iris, taklok rahan. Meunyoe taklok iris, berarti soe nyang ka lheueh bayeue bebas. Meunyoe taklok rahan, nyoe hana bebas. Soe nyang bayeue, bayeue, teungku jih asai mantong utang, mantong jeuet marhum. Tak kena tidak pakai. Nyan nyang kuat. Cuman peue jeuet geupakai, peue hana jeuet geupakai. Nah. Harta nyan jeuet pakai, menurut pendapat nyang muktamad. Hah? Jeuet pakai mandum? Jeuet pakai mandum, menurut pendapat nyang muktamad. Kalau rahan, jeuet pakai mandum, menurut pendapat nyang muktamad. Tapi menurut pendapat dhaif, jeuet pakai sehingga kadar utang. Jadi ada adék lagi bayeue. Tengok dalam pernah pernah tengok lagi bayeue, adék lagi bayeue, pakai dia. Milék ka milék, berpindah dia tengok, pakai dia. Nyan jadi pendapat muktamad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia ayah, Abi Walid dan kepada seluruh jamaah. Nyoe apabila pertanyaan janggal, harap maklum karena hana buet bagi dia. Yang kitab kami. Uraian pertama, ya, kewajiban sidroe ureueng chik terhadap aneuk. Ka geujak jok beuet, geujak jok sikula. Deungon geujak jok beuet, geujak jok sikula, sehingga watèe saat gobnyan meuninggai, tinggailah utang dalam hal geubiayai aneuk. Kewajiban memang seorang ayah daripada aneuk, geujak jok beuet, geujak jok sikula. Cuman, nyang jeuet pertanyaan, peukawen aneuk na itamong kewajiban ayah atau ureueng chik, sehingga lagèe nyan meuninggai ureueng chik, hana ibayeue utang, icok hareuta nyan imeukawen ilèe. Sebagai ayah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makna peukawen, makna peukawen. Makna peukawen di sini adalah cok biaya. Peukawen, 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 peukawen. Ha? Iya, meunyoe kalau meninggal, ada yang kalau perempuan, ada tak ada? Mampu na mutang aja. Na mutang kalau belum kawin. Hana. Kecuali nyang na, bila laén ya. Laén belajar. Padahai banyak tenaga kuat tu. Meunyoe hana tapeukawen dia, oke, lôn tina. Nyan tak habis tu. Kan nyan nyoe, nyan nyoe, nyan nyoe. Meunyoe nyan hana. Wah, aneuk ateueh yah na wajéb peukawen. Nyang wajéb geubri nafkah, geubri nafkah, geupeurunoe, geupeurunoe balek. Geupeurunoe balek, nyan roh. Mantong masalah, hana ibayeue utang, ya bayeue jamé. Tadi tu peugah bunoe. Bèk ilèe nyang ibayeue jamé, pajoh jih. Itu pajoh jih. Pulang nyang bayeue jamé. Lôn tuan rasa ayah ka meupadai, yaitu materi kitab. Mungkin tanyoe nyang umum nyang hana taba kitab, bunoe dalam penyampaian materi nyang hana tapahami. Rahan, murtahin, marhun, tarjih, murajaah, putra asa ada buktinya. Hana buku nyoe jinoe teupulang pertanyaan secara umum. Nyoe bak kupahami lé gurèe-gurèe nyoe nyang na bak kitab, mungkin meunyoe tanyoe seumayang ngon teuk secara detail nyoe tajak bak gurèe-gurèe nyang na bak kitab. Nah, kita nyang putra nyang murtahin nyan. Silakan. Kemudian jinoe kita tamong dalam pertanyaan umum. Karena menurut ayah nyoe keadaan tu'oh maju. Ayah atau biasa pengajian pada lapangan nyoe. Maklumi pertama. Nyoe langsung maju dalam pertanyaan umum, baik ibu-ibu atau bapak yang temannya dalam persoalan keseharian droeneuh, nanti nyok jaroe kamoe jok mic ataupun jeuet neukirim melalui pesan WA 085260617608. Nah, nanti nyok jaroe kamoe jok mic. Oke. Meunyoe nyang keureutah tabaca tan lawét alé nyang ka tamong bak ulôn tuan, dan dang na nyang jeuet nyok jaroe. Teungku Safdan tolong bantu bila na keureutah nyang geukirim pertanyaan tolong cok jak nibak ulôn tuan. Anggota dah. Assalamualaikum ayah, lôn meutanyong bacut, benda hitam nyang na dalam cumi-cumi, peue jeuet tapajoh benda nyan ayah? Saboh. Nyang keudua, ék udeueng nyang na brat lam rueng, na payah tablah. Nyang keunan pertanyaan, mohon penjelasan bak ayah. Khilaf tentang masalah atra lam pruet noh. Na sebagian ulama, ulama-ulama agama, kita minta awai hana tanya. Digolongkan atra lam peurunoe adalah fudul, atra leubeh lagée. Maka hareuem dan najih, payah peugléh. Tapi na sebagian ulama peugah, nyoe adalah bahagian nyang haleue, karena jih kon kabilah daripada makanan, tetapi di jih khusus dak droe untuk sebagai peugah lagée ie mata di cairan-cairan nyang tuboh jih nyang kon ék. Lagée peudeuk, ginjal, lagée teuma jih alat penyerap. Itu tadi. Jadi, inoe keuh khilaf ulama, rahmat begitu nyoe. Meunyoe payah bak tapeugléh, cok laju nyan, pendapat. Nyang jeuet nyang mangat-mangat tapeugléh, gleh laju. Supaya mangat leubeh ikhtiar, kan? Nyang tapajoh, kan? Kita berdiri, kan? Nyoe biasa tapeugah. Ma nyang darurat-darurat mantong, jawab kata jih. Dia darurat bak terapi, ya. Ka bak sie, tanyoe ureueng Aceh, ka that. Ban ka that, ka meucampur ngon ie, ban ka meucampur ngon ie, darah jidodôh ngon rumah lé. Hingga payah beugleh that darah. Maka kiban di baju darah. Si, jingkoh, si jot. Habéh tu, nyang darah nyan, rumah mandum, kalau meucampur ka Nabi tu. Dak tatangkan, takokok. Tegun, hana meucampur ngon Nabi. Maka ureueng saté hana irah, hana mamèh, dan beutôi lagèe syariat. Geutanyoe darah meuteurang hana irah bulèh. Cepat-cepat na, gleh tan. Meunyoe ka darah harôh putéh, jadi sikureueng-kureueng that beuka pernah ikeujih putéh. Baca darah, meunyoe teulaweuek adat, ikeujih mirah, tapi mata gerah hana jeuet lé. Nampak tegun. Nyang leubeh aman, tasi, jadi ka keunoe ék, ka keunoe ék, ya darah. Maka bila darah haji, nyang leubeh paih meunyoe darah asli, lam tareubôh. Tareubôh ilèe. Paham tareubôh? Dia tareubôh, kalau mati darah nyan, cok darah tu. Baru tacancang, habéh tareubôh ata, tareubôh mati darah tu. Nyan meunyoe lagèe nyan darah, hana darah hasil lé. Maka dia tareubôh. Man peugah hana lé vitamin, justru hana lé kolesterol, hana lé vitamin. Hana lé penyakit. Ini si dua ya. Nyoe ka peureulèe dah, dua ya. Man beda. Lagèe cam ikoh kita teuboh tak, kan kena ék, bah. Bikin kan dah sikit bikin dia, nyoe darah nak ku rumah. Darah droe sinan ku rumah. Wah, dah ni baru cak, apa yang plastik dia, wah, datang di rumah. Ka pulang. Udeueng, boh eungkôt, boh udeueng, nyoe kadat tuan nyang jaroe nyan geubueng a. Nyoe udeueng wak ka lama, nyang jaroe kadang-kadang. Jadi kadat ék, meunurot ék, nyoe ék. Kadang-kadang udeueng pun saya ék. Ubé nyoe keu hitam, rasa bé ngon rumi. Nyang ka saboh ék. Mam nyoe beuneung mantong dibek mungkin, na ubit, na udeueng di mantong ubit, jauh di riki, udeueng jambo kan dah meuboh ék. Mak ék udeueng wat, aja ka teri ék. Terima kasih. Kemudian selanjutnya, Abu yang kami muliakan, pertanyaan kamoe ureueng inong, sejauh manakah boleh keluar tanpa mahram dalam menuntut ilmu? Satu, menuntut ilmu fardhu ain, 'oh na ukuran jeuet teubiet. Yang kedua, untuk fardu kifayah. Yang keulhèe, untuk sunnah-sunnah seperti zikir-zikir. Ha, 'oh noe mantong, wassalam, by Ibu Syarifah Desa Medan. Tiga anak pua. Tiga anak pua. Tiga. Bèk dua ge. Bye bye. Bye bye. Salah baca ko. Nah, jeuet teubiet ngon jamaah. Untuk jak haji, bak wajib. Dan lagi wajib nyang laén. Mungkin nyoe hana gampông droe lôn sidroe pih ureueng seumeubeuet. Ataupun na ureueng seumeubeuet cok péng Google, kok kumaha. Di luar pasaran. Nyan jih neugeubit si akrab-akrab. Nyang sunat, nyang mubah, laén jih. Kan? Batah jih sur gampông. Gampông nyang na sur. Tanyoe hana sur gampông, na luwa inoe. Nyoe gampông sambông-sambông laju. Meurumpok krueng. Lagèe krueng ureueng nyan. Gampông meurumpok blang, lagèe blang nyan. Meunurot peudong Jumat. Nya, meunurot peudong Jumat. Nyang hana kira taduek Jumat, jeuet jak. Tapi, nyoe ka kira taduek Jumat, jeuet. Kembali, kembali. Meunyoe taduek Jumat, jeuet jak. Ka taduek Jumat. Ha, jeuet jak. Jadi, meunyoe, di gampông nyoe meusambông ngon gampông jih. Nyan meunyoe tapeudong Jumat lam gampông nyoe saboh, lam gampông jih saboh, geukira ka beubilang-bilang Jumat, ka dua boh Jumat nyoe. Walaupun na lam gampông laén-laén. Lantaran hana diselangi lé sur ataupun hana mana sur pageue. Dari kheun sur bahasa Arab. Hana diselangi lé pageue gampông, kan pageue rukon, kan pageue rumoh. Meunyoe kheun sur pageue gampông. Lagèe bak kamoe jih, komplek ASEAN, komplek PT Arun, komplek P. Nyan pageue gampông. Inoe komplek Kuna. Mobil Oil. Nyan, komplek Mobil Oil. Nyan pageue gampông tu. Pageue ni. Nyoe hana pageue, ka keuh munfasil alami, kan munfasil alami blang. Blang ataupun krueng, neuheun, bangka, harab. Harab, nyoe bahasa Arab, mungkin gampông Garleuh. Gampông Garleuh, nyan jih tukang pisah jih. Nyan meunyoe saboh nyan mantong buta beusiklô boh gampông, geukira saboh maham makam Jumat. Ha, meunyoe tapeudong Jumat lé nyan, ka geukira taduek Jumat. Nyan meunyoe tawét-wét lam gampông nyan, nyan jeuet. Jak gampông A, gampông B, nyan, siklô boh gampông nyan jeuet, jeuet tajak-jak, tanyoe gohlom. Tapi teubiet batasan blang ataupun batasan nyan, nyan ka kheun saban. Jadi, pendek kata, lhèe boh, peuet boh, untuk jeuet-jeuet, peuet boh ataupun lhèe boh. Jeuet peudong Jumat lé-lé. Jeuet peudong Jumat lé-lé. Oh, ka jeuet peudong Jumat. Bak teumpat nyang ka jeuet peudong Jumat laén, meunyoe tajak bak teumpat nyan, tanyoe ka jeuet tamulai kasar seumayang. Bila tujuan tanyoe troh dua marhalah ataupun siplôh batèe lah, leubeh kureueng. Ha. Ka contoh, inoe tapeudong gampông nyan sambông-sambông, trok keudeh ka meurumpok blang. Nyan lewat blang nyan gampông Gadeng, ka jeuet kasar seumayang. Maka ureueng inong jak hareuem tantoe itu trok gampông Gadeng. Na ka sakét, keunan jih. Na ka beureubat, keunan jih. Jadi pinah dakeuet keunan, pinah keureubeuen keunan, musafir pih keunan, jeuet peudong Jumat laén pih keunan. Nyan hana isé, hana isé. Peuet boh huköm nyan hana isé. Berarti hanjeuet, meunyoe na ka dakeuet, hana ka kheun na ka. Jumat gohlom taduek hana nyan, hana ikak surah. Ureueng jak pun, ureueng inong jak meurantau. Ka jeuet geujak keunan, nyang hana ikak surah. Jadi, pat nyang mantong jeuet geujak ureueng inong, inan hanjeuet peudong Jumat. Pat nyang gohlom jeuet kasar seumayang, inan hanjeuet peudong Jumat. Pat nyang mantong jeuet tabagi lakée gampông nyan, inan hanjeuet tapeudong Jumat. Nyang saboh, saboh. Jadi, meunyoe kheun lam kitab, pageue gampông ataupun peumisah alami. Nyan keuh na. Nyan keuh na. Oh nyang jeuet, oh nyang geukira bak tapeudong Jumat saboh teuk geukira taduek, oh jeuet tabagi lakée, nyoe nan jeuet geujak. Teuka hana, oh mantong hanjeuet takasar seumayang, nyoe nan jeuet geujak, nyoe ka nyang wajéb. Jadi, lam padé boh gampông biasa saboh keumasjidan. Biasa meunyoe barokan saboh keumasjidan, saboh keumukiman. Biasa keumukiman paih, meunyoe jameun juga keumukiman paih. Kalau ilôn lagèe mukim Masjid Raya. Masjid Raya paih kru, blang, nyan. Nah, gampông lé. Nah, gampông, tujoh boh gampông. Kemudian ke Mantan Imam, Mantan Imam ya. Nah, kalau tidak, lalu ka meusambung. Nah, ka meusambung, kita bilang dong. Pendapat yang utama, pedang saboh cuma jih pula. Karena di Baghdad, watèe geujak Nawawi, Syafi'i u Baghdad, geuriem lhèe boh pedang Jumat. Kheun pendapat ulama, jih lhèe boh Jumat, maka handak lé. Handak lé boh pendapat keluar kat kota Baghdad. Kheun tika antara awai lhèe boh gampông nyan, lhèe boh tumpôk. Dudoe bak rumoh ka meusaboh. Maka cit teupuang lagèe sot. Di pendapat ulama, hana puwoe lagèe, hana puwoe lagèe sot cit. Maka meusaboh tetap, nah, payah saboh. Terima kasih. Berarti kesimpulan jaweueb menurut Tuan pahami agar leubeh tameungerti, meunyoe untuk teubiet fardu kifayah atau sunat-sunat nyang lagèe contoh zikir, ureueng inong tanpa geudampingi lé mahram, cuma seubatas saboh pemukiman jiteubiet. Tapi meunyoe untuk tuntut fardu ain, nyoe nan rinci wilayah, apabila hana ureueng nyang peurunoe gampông atau na meuhai that geulakèe ongkoh, meuhai that honor geulakèe, nyan jeuet teubiet u luwa daerah, u luwa kecamatan, bahkan apabila hana ureueng nyang tem peurunoe fardu ain hinoe gampông atau na tapi meuhai that geulakèe honorarium. Kemudian selanjutnya ayah, sidroe teuk, nyoe tapadé ong saboh teuk pertanyaan nyang melalui tulisan. Sidroe ayah mati nyang banyak hartanya, ukuran le harta ka wajéb geuék haji. Apakah ahli waréh na wajéb badal haji si ayah? Nyoe hana bai, adak bunoe hana bai cit lôn tamah. Nyan wajéb haji takalon. Pajan kaya. Meunyoe kaya gobnyan dan watèe kaya geuseutot haji dan ka geurumpok jak, nyan ka wajéb. Wajéb adat. Contoh, gobnyan kaya 15 thôn nyang ka likot. Ka geuseutot 15 thôn nyang ka likot, ka meurumpok jak 10 thôn meudosa. Nah, ataupun ka meurumpok jak thôn nyoe. Thôn nyoe ka meuninggai. Nyan berarti gobnyan nyata pasék dan wajéb tabadal haji. Tetapi kaya baru 5 thôn, meunyoe geuseutot 5 thôn, 5 thôn tu keuneuk lé maté baru jak. Nyan wajéb tabadal. Tapi jeuet. Sah badal. Cuma hana wajéb, padahai hana wajéb, jih dah bagi mupakat lé. Maknanya mereka tu pun dah mupakat. Nyang waréh. Nah, idin waréh, baru kita badal, nyang waréh jeuet. Meunyoe wajéb, hana tanyong bak waréh. Wajéb dah. Nyang beda jeuet ngon wajéb. Jeuet badal, nyan pakat ngon waréh nyoe. Tapi badal keu wajéb ayah kiban. Nah, cocok mandum kan jeuet, hana cocok, cocok bagian droe. Nah, kamu beri bagian kamu. Dah jelas. Na nyang ingin bertanya langsung, kami beri kesempatan untuk ibu-ibu ataupun bapak-bapak mau dua boh pertanyaan. Ya, aja dulu. Ya. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyoe meusu lagèe buka tanyoe, meusu haji plus kiban tu. Meusu haji plus nyoe dapet. Nyoe dapet juga. Haji plus barosa, kiban. Di gobnyan na kaya. Na kaya bila geuék haji plus, geujak. Tapi hana geujak, kira geujak ngon haji plus. Nyan teukalon haji plus. Peue makna plus? Meunyoe meuhai, dia peugah bunoe meuhai lagèe honor. Meunyoe meuhai dari pasaran, meunyoe meuhai dari pasaran. Nah, nyoe tanyoe hana wajéb. Hana wajéb teuteumpu dari pasaran. Cuma tapeugah, nah, nyan pasaran plus. Pasaran plus, kaliber plus. Nah. Jadi, meunyoe apabila kaliber nyan kadang bupati, nyoe bu. Memang nyang adat ureueng nyan geujak ngon haji plus. Nyan ka wajéb. Tetapi meunyoe gobnyan walaupun sanggob, tapi sanggob ma'al masyaqqah. Péng na, tapi meunyoe ngon plus ka teumasok masyaqqah. Nyan kaliber, nyan kaliber ureueng biasa. Nyan ka kira hana wajéb. Ha, hana wajéb. Hana wajéb ngon plus. Jadi, meunurot kaliber geutanyoe, nyang kheun adat. Nyang kheun, bukon tangui barô kutuboh, pajoh barô wajéb Allah ngon nyan jih. Wajéb nafakah keu ureueng inong. Nyan tameukawen ngon cut, ka wajéb bi kade. Na lom nyang kamoe silakan. Teungku, tolong sampai dekat. Ya, mungkin penutup, lheueh nyan tapadai dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku nyang mulia, Abi, Almarhum, nyan kadang menyangkut dengan haji, ya kan? Ulôn leutur haji. Ya, dua hari ka trok, nyoe kan jeuet haji, ya. Nyan siban, ya. Beutôi ka meuninggai, ya. Ka glah tu haji, ya, ya, haji, ya. Ya, terima kasih. Haji gohlom glah, gohlom peubuet. Cuma hana wajéb lé. Sabab hana tajak, sabab gohlom peubuet. Peubuet ka trok tajak haji, peubuet mah. Nyang ka istiqrar dua boh. Bila dari kaya meuninggai gobnyan ka lheueh peubuet haji ureueng nyang sidroe gobnyan kaya, haji peubuet walau ka lheueh woe. Nyoe kamé. Na peugah puet. Inoe kena masalah karu, muphom. Puji na murah dalam haji. Iban murah dalam haji, haji dalam tahun murah ya. Kenyang murah. Kenyang murah, jadi murah. Jadi, bapak haji, wajéb haji hana gadoh. Wajéb haji diutamakan daripada wajéb umrah. Pakon wajéb haji diutamakan daripada wajéb umrah? Karena wajéb haji, perbuatan haji, perbuatan jih leubeh luwah. Na tawaf, na sa'i, na jak Arafah lom iko. Meunyoe umrah hana, maka diutamakan haji. Bila geutanyoe na keusanggupan saboh, wajéb tapeubuet haji. Lantaran watée tapeubuet haji, jeuet peubuet, meunyoe tapeubuet umrah, hana tapeubuet haji. Maka geuutamakan wajéb infak hanjeuet. Meunyoe kaya saboh, meunyoe kaya dua boh, umrah na, jinoe ka watée umrah, jak umrah laju. Ya, haji taseutôt laju. Nyang bèk jak umrah mantong, haji hana seutôt. Nah, nyang ka kon. Jadi hana surah, hana wajéb haji. Sabab imkan sir, makna geupeugah imkan sir di Ibnu Hajar, mungkin jak makna jih dari na péng hingga watée peubuet, hingga rumpok peubuet, nyan mungkin jak. Miseue na péng, dari na péng hingga trok watée jak. Geutanyoe sehat dan tetap na péng. Meunyoe ka putôh péng baru, hana wajéb jak lé. Ka gasien teuh, ataupun ka maté teuh. Nyan hana wajéb jak. Man beda maté deungon gasien teuh. Meunyoe maté, geuiktibar di kubur kon ureueng nyang sigoe kaya geutanyoe. Walaupun ureueng lam woe. Nyan bila geutanyoe maté keu ureueng nyang ka lheueh kubur kon idéh, kan? Nyan geutanyoe ka istiqrar dan geutanyoe nyata pasék. Nyoe ka pasék tu. Nyoe ka pasék, sabab bagi haji muasa. Muasa ma'a salamatil akibah. Makna jih jeuet muasa, arti jih jeuet tapeubuet. Ka jeuet taundur-undurkan bila seulamat dari akibat kematian. Tapi meunyoe geutanyoe maté, undurkan bunoe ka geutindak. Deungon ka dosa. Meunyoe laén ialah makna muasa jeuet tapeutindak. Peue makna jeuet tindak? Beserta seulamat akibat. Jadi bukan maté. Maka Geuuko droe. Jadi, maté tu, ngon buet ju, jadi teubiet. Nah. Jadi, meunyoe gobnyan meuninggai, ureueng nyoe ka lheueh peubuet idéh, nyan nyata gobnyan pasék dan wajéb padah. Tapi meunyoe gasien gobnyan ka lheueh peubuet ureueng sidéh, nyan hana wajéb lom. Sabab peugah ureueng gasien, ureueng mantong udép pun dai woe. Jadi pun dai woe. Pajan cit geuiktibar pasék gobnyan, bila gasien ka lheueh woe ureueng sidéh. Ureueng nyang ka lheueh nyang sigoe kaya gobnyan, ka iwoe wajéb hukôm gasien gobnyan, nyan ka mutang. Dan ka wajéb bada. Kenapa? Alasan, nyoe ureueng maté hana peudai lé woe. Maka geuiktibar di kubur hukôm ureueng nyang sigoe kaya gobnyan. Meunyoe ureueng gasien na peudai woe. Nyoe ureueng udép peudai woe. Maka geuiktibar pasék, lheueh gasien gobnyan, lheueh trok iwoe ureueng nyang sigoe kaya gobnyan. Wallahu a'lam. Sebenarnya nyan pertanyaan terakhir, cuma nyoe ayah dari Ketua Tasafi Syamsul Arun, ya. Oh, saya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mantong ayah, nyoe menyangkut dengan proyek, ya. Kamoe keuchik-keuchik gampông, seulama nyoe bersama TPK keunong keulola proyek. Dalam hal kamoe keulola proyek, adak meuseu peugöt cor jurông. Hana kamoe peugöt lagèe amanah nyang na dalam RAB lam RAB. Oh, hana tapeugöt persis lagèe lam RAB nyan sehingga na leubeh péng. Di masyarakat meunyoe na péng leubeh, jileupah galak. Lé geutanyoe nyang hana tapeugöt lagèe meutuléh nyan na desya, peue hana? Walau péng leubeh nyan takeumbali keu masyarakat, teumasok pakai leumo. Meunyoe tapeugöt lagèe peue, péng habéh. Hana leubeh péng nyan hana galak masyarakat keu geutanyoe. Jadi nyang leubeh péng nyoe na desya peue hana, ya? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih ke desa dengan swakelola, arti dikelola oleh ureueng desa. Nah, dengan pengertian RAB ahli peugöt. Bila leubeh péng, bila leubeh péng sesuai dengan RAB, berarti ata nyan milék desa. Kon milék ureueng kelola. Ureueng kelola ujang mungkin itu. Apa masalah? Nyang leubeh dikembalikan ke desa. Meunyoe keu pembangunan, ka keu pembangunan. Meunyoe keu sie leumo, hai, hampir bangunan dan nanti, maka tunjuk kepada seluruh ahli desa. Yang desa. Tapi meunyoe saja peugöt mangat leubeh, nyoe hari itu. Meunyoe saja peugöt nyang hansip, mangat leubeh. Cucu tu. Jadi, nyan saban lagèe dayah jih. Dayah ijok keu dayah. Lingku bak dayah ijok keu mandum. Dayah kan pemodong. Pemodong, betul tak apa? Kita nyoe meunyoe tacok jalan misel. Bila tacok, bila hana tacok, leubeh paih lom. Leubeh ijok keu ibi, dayah kerja macam kan. Ha. Puji, leubeh nyan tak buat dayah lah. Dayah lain. Nyoe lagi kuasa sapi kabupaten, lagi di kuasa sapi kecamatan. Nah, bacut dayah, nah, titipan pertanyaan. Tatkala musibah kematian ka madat dan ureueng Aceh, ureueng jak takziah na geuteumiji. Na geutanyoe teudeukah, na geutanyoe macam-macam. Sehingga nyang biasa geupakai keu hari-hari. Tapi na sampai 37 leubeh nyan. Na saldo. Na 37 na saldo. Na, nyan teupo that, milék teupo. Nyan na dua titik pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keudua nyang geumat kaedah al-adatu muhkamah. Adat uruf nyang ka beurlaku bak saboh-saboh gampông nyoe geupegangkan sibagai huköm. Lagi jeuet keu pegangan huköm. Jeuet keu pegangan huköm adat. Contoh adat jeuet pegangan huköm bak keudè kupi, watèe lakèe boh ie, boh ie saboh teungku nyan huköm dawa bak adat. Macam teuma keudè kupi. Nyan jeuet keu pegangan huköm. Peue makna jeuet pegangan huköm? Jeuet tajak ie bak pegangan. Kalau nyang peubloe, ka boh lagi nopo ni. Yo, nombor iya. Nyan hanya kalau tahu itu. Jadi nyan adab muhkamah. Meunyoe ka tajak u rumoh, Ureueng peudaba ie, nyoe hana lakèe. Hana lakèe. Bahkan, beulakèe ie, leubeh ie, sama kan, hana lakèe. Hana lakèe. Adat jak u rumoh adalah pre ie. Nyoe muhkamah. Meunan cit adat meunan bawaan. Bawaan nyang geuba lé ureueng nyoe adalah cit keu kata keu meulalu geuba untuk geupajoh keudroe, geupajoh lé ngon jamé. Sabab geukheun lé Nabi bak sahabat, geukheun, "Isna'u, ha? Peugöt lé gata makanan keu Ali Jafar." Di Ali Jafar meuninggai, brat that duka, hana seupeu takheun bu lé, kemudian duka, hana takheun bu lé di rumoh. Maka geuyue dibawa. Jadi, meunyoe na ureueng meuninggai tanyoe, geuyue peugöt makanan. Pasal geuyue peugöt makanan, "Isna'u." Jamak itu. Peugöt oleh kamu, kamu sahabat mandum, bukan kita orang. Nah, jadi mandum dia peugöt. Imam mah hana mupat peugöt mandum, bagaimana? Ya, bang, cang lawa. Sidroe cang pih tampli, sidroe pih boh lia, ya, nyan, jadi, mau mandum. Jadi, jak keunan, peugöt sama-sama, pajoh sama-sama, ka droe teuba sama-sama. Ya. Nyang keujeuet adat bak tanyoe jak keunan, nyang keujeuet ikheun bid'ah lé awak nyan, mana teubuet Nabi juga. Isna'u keu Nabi, kira ba makanan nyoe dak dak mu dak makanan. Nyoe isna'u keu yue peugah. Mau tak yue peugah tumpah makanan. Jeuet makanan ureueng peurumoh nyoe ini. Tengok peugah mantong. Jeuet tempat bahan-bahan dah, tapi isna'u keu. Karena dia beri makanan nyoe. Dibai keu lagi, peugah makanan. Peugah makanan, peugah tarom. Ya, dan bayar, ya, gadang. Nyoe kata mubah-bah, kadang peugah, peugah, pajoh, pajoh di rumoh nyan. Kan jeuet meutepat. Kan jeuet meutepat, kan jeuet meutepat, keu isna'u, isna adu, ahadukum. Ya, isna'u ahadukum keu Nabi. Tidak, bukan dia kena yang peugah makanan, muncul ramai. Nah, ya, udah tadi itu lucu. Apa yang tadi jawab betul. Ini kamu, tadi awalnya peugah itu kan. Nah, kan. Kemudian kaba ureueng baju-baju. Nyang leubeh hana lagèe peugah. Maka ada. Kita di keluar, boleh. Maka lagèe hukum adat, ya. Jangan ni. Bahagian kan. Bahagian kan dia. Kena teori. Jadi lagi bagi lagi atas kan. Nyang ka pih, nyang ka pih. Maka kembali ono pengajian Tasyafi beungoh nyoe, dengan berakhirnya pertanyaan dari Ketua Tasyafi Kabupaten Aceh Utara. Semoga apa yang telah kita ikuti bersama lewat pengajian dan juga pertanyaan yang telah dijawab oleh ayah menjadi ilmu buat kita semua. Adapun na pertanyaan nyang hana sempat terjawab, baik nyang tulisan maupun nyang tamong lawét alun tuan, mungkin untuk nyoe bak kesempatan nyang laén atau geujaweueb lé gurèe-gurèe nyang na dalam pengurus Tasyafi di masing-masing daerah. Nyoe pulang keu Tasyafi masing.